Amukela eka Ngula ya Vutivi, vito ra mina ndzi Nsuku Rhulani Baloyi. Xiyimbeleri Benny Mayengani u simeke vandla ra tipolitiki. Vandla ra kona i Action Alliance Development Party kumbe AADP. Vandla leri ri languteriwa ku nghenela nhlawulo wa 2024. Ku hi pfuna ku langutisa mhaka leyi estudio hi na murhangeri wa vandla President Benny Mayengani. Hi mi amukerile President. Ahee Khalanga N'wakhalanga na ku amukela vaakatiko President Mayengani wa vulavula. President, xana vandla leri i ra n'wina kumbe mo va munhu loyi a nga rhangisiwa emahlweni ku kota ku koka rinoko ra vanhu? Vandla leri i vandla ra mina. I vandla leri ni nge te loko ni tshika aka EFF hi 2019 ni nga vuya ni ti boha ku ni ta yimela nkarhi wo fana na lowu ku ni ta endla vandla ra mina ra tipolitiki. Makungu yo sungula vandla leriwa ya sungule kwihi naswona hikokwalaho ka yini mi sungurile vandla leri? Nhlohlotelo nkulu wa ku va ni endle vandla leri i ku ni mina as Benny Mayengani ni community leader. A laha ni humaka kona a Xawela Maphalele ni kota ku pfuna vaakatiko hi vukorhokeri byo fana na mati, ni nyikela vana va swikolo tikhompyuta, ni endla ti-soccer tournament, ni nyikela vaakatiko i ti-food parcels ku nga ri hi mali yo yi huma ka National Lottery mara hi mali leyi ni yi raisaku aka vuyimbeleri bya mina. Se ni vuye ni la ku teka goza leri ni ri yisa ka level yin'wanyana ya ku ni ta kota ku ni fikelela vaakatiko hi ku angarhela, ni nga endleli vaakatiko va Xawela ntsena, ni endlela vaakatiko va miganga yo tala. Ende ku ni kota ku humelerisa norho lowu na ku navela ka mina i ku va ni endla vandla ra tipolitiki, hi rona ri nga ta endla ku ni kota ku fikelela miganga yo tala hi vukorhokeri tanihi community leader. President, mi nga ku yini eka vanhu lava ngo nyiko ya n'wina yi le eka vuyimbeleri ku nga ri eka tipolitiki? I vanhu i vonelo ra vona, munhu un'wana na un'wanyana i na vonelo ra yena. Mi ta tsundzuka ku George Weah a ri mutlangi wa bolo, so ni nge vuli ku nyiko ya George Weah a yi ri ka ntlangu wa bolo, hi ku munhu loyi ni vulavulaka hi yena sweswi i president ya Liberia. Se a swi vuli ku loko munhu a ri na nyiko ya vuyimbeleri then a nge tlangi bolo, a swi vuli ku loko munhu a ri na nyiko yo tlanga bolo a nge yimbeleli, a swi limiti munhu. A mi ri mukhanselara wa la Joni, mi tinyungubyisa hi yini kumbe i yini lexi mi nga xi endla eka nkarhi lowu a mi ri mukhanselara? Lexi ni tinyungubyisaka hi xona lexi ni nga xi endla loko ni ri aka vandla ra EFF i ku va a va hi hlohlotela ku hi ya xikolweni. Lexi ni tinyungubyisaka ngopfu xona ku ni nga ta tlhela ni va nkhensa swinene i ku va va hi hlohlotele ku hi ya xikolweni, na sweswi ni busy kwala UJ ni endla honors. Ni tikume ni hetelela ni ri na degree hikwalaho ka nhlohlotelo wa vurhangeri bya EFF. I xi xikulu lexi nga tinyungubyisaka hi xona, na ku ni dyondze ku leswi mifumo yi rhanisiwaka hi swona, leswi vakhanselara va tirhisaka hi swona, swo talatala ni swi dyondzile laha swa ku fambisa tiko na ku fambisa miganga na ku fambisa doroba ra Johannesburg. Swi ni dyondzise swo tala ku ni nga kota ku ni ya fikelela na mina emugangeni ya ka hina laha ni humaka kona na South Africa hi ku angarhela. President, mi sungule eka ANC, mi rhurha mi ya eka EFF, sweswi mi pfule vandla ra n'wina, hikokwalaho ka yini vanhu va fanele va mi tshemba eka vandla leri? Mi ta tsundzuka ku lexi xi endlaka ku va na mavandla yo tala i ku va vanhu loko va lava ku raise ti-voice ta vona kumbe va lava ku vulavula kumbe va nyiketa mavonelo yo karhi ivi va kandziyeriwa ku va nga humesi mavonelo yo karhi. Mina loko ni huma aka ANC, a ni ri aka Youth League, ni hume xikan'we na after loko ku hume CIC Julius Malema, ni vuye ni huma ni famba na yena hikuva loko a lava ku raise swilo swo karhi a va n'wi kandziyela then va dlina va va hlongola. Ku va mi simekile vandla ra n'wina lembe leri ku ngo va ku ri ku kotlanisa ku ve lembe leri taku hi ya eka nhlawulo? A hi ku kotlanisa ngopfu, i swilo leswi ni nga vula ku ni swi plane from 2019. Ko va ku a ya endla swilo swo talatala, hi lulamisa na magqweta va hi advisa, ku endliwa ti-constitution, hi endla ti-manifesto ku swilo swi ta va swi tshamisekile loko fika nkarhi wa so. President, mi vona swi ri na nkoka ku aka vandla rin'wani endzhaku ka loko ku ri na mavandla laman'wani ma ku tala laha Afrika-Dzonga? Swi na nkoka ngopfu sweswo, ende a ni ta hlohlotela van'wanyani ku a va swi endli sweswo, hi ku mi ta tsundzuka ku vandla rin'wana na rin'wanyana mbyana ya makhelwani yi nge fambi na yona ku hloteni. Swi kahle munhu a ya ku hloteni hi mbyana ya yena. Mi ta tsundzuka ku aka mavandla yan'wanyani, loko hi la ku vulavula swo karhi kumbe hi nga yimi na swo karhi, is either va ku hlongola or se a va ku teka se i ri nala wa vona. Se na hina laha hi ta kota ku hi fikelerisa swin'wanyana swa leswi vaakatiko va hi vutisaka ku why vandla ra n'wehe ri endla so, why vandla ra n'wehe ri, mi kuma ku a ha ha koti ku tihlamulela, hi ku a hi milawu leyi nga veka hi hina, i milawu leyi nga veka hi mavandla wolawo na lava va nga endla wona mavandla yalawo. Hi xihi lexintshwa AADP yi nga tata na xona lexi mavandla laman'wani ya nga riki na xona? Swi tele ngopfu leswi AADP yi nga tata na swona leswi mavandla yan'wanyana ma nga riki na mhaka na swona. AADP yi ta lwela ku va na minister ya religion, ku ri vukhongeri hinkwabyo na vanhu vo phahla hinkwavo va yimeriwa, hi ku loko ni languta vanhu va tikereke, vafundhisi va kandziyeriwa hi mfumo wa hina, ende vanhu lavaya i ti-social worker leti nga appointa hi Xikwembu, mara mfumo wa hina a wu endli nchumu ku va seketela, hikuva vanhu lava hi vona va hi pfunaka. Loko hi ri na minkosi hi tsutsumela kona. N'wakhalanga, mi ta tsundzuka ku etikerekeni ku tale ngopfu va ka mhani, and hi vona va nga na tinkingha, ende mi fanekele mi twisisa ku why va tala tikerekeni ku tlula ka ti-social worker. Swi vula ku vanhu lavaya va vafundhisi hi fanekele hi va tekela nhlokweni. Mfumo wu fanekele wu va sapota, wu va seketela, wu va nyiketa na ti-basic salary, hikuva vanhu lavaya va endla swilo leswiya hikuva va rhumiwile. Swi fana na nyiko leyi ni nga na yona, ni va nkarhi wun'wani loko ni ya yimbelela, ni nga yimbeleli hi mhaka ya ku ni lava mali, ni va ni humesa swilo leswi swi nge le ka mina, ku swilo leswiya swi spiritual. Ivi ni tlhandleka ku aka yin'wanyani ya ku lexi xin'wana xo hambana hi nga ta xi endla tanihi vandla ra AADP, vana va ti-creche. Mina n'wana lontsongo, n'wana luya u hola i kumbe 450, 500. Hi ta vuya hi hetisa, mi nga fambeli kule, hi yisa emahlweni endzhaku ka mavhengele. Hi tlhela hi mi amukela nakambe eka Ngula ya Vutivi, laha madyambe namuntlha hi yisaka emahlweni bulu ra hina ni murhangeri wa vandla lerintshwa ra AADP, Benny Mayengani. Tatana Benny, a ma ha vulavula hi vana lava nga creche. Yes, la tiko ra Afrika-Dzonga, loko hi langutini vandla leri fumaka va vulavula hi free education. Laha ni vona ku free education leyi yi nga fikeleli aka vana lavatsongo lava yaka ti-creche. Vana lavaya va need support ya government, voho na vatswari va vona. So mfumo a swi ta va kahle ku wu adopta ti-creche ende wu yisa mathicara lomu ya ti-creche, ende mfumo wu hakelela vana xikolo fees a ti-creche. Mfumo a swi ta va kahle ku wu transporta vana lava xikolo, ku fana na leswi va swi endlaku hi ti-feeding scheme aka ti-primary school, ti-high school, leswi va swi endlaku na le ka ti-tertiary institution a ti-university, ku va va ka va tleketla vana va xikolo, va tlhela va va hakelela xikolo fees. Se a swi ri kahle ku mfumo wu pfuna vatswari lava, hi ku vatswari lava va le ku xanisekeni hi ndlela leyi. Sweswi mina n'wana i hola grant, a mi tirhi, mi tlhela mi teka yona mali yeleyo ya grant yi helela ka transport ya xikolo, yi tlhela yi helela kwini? Aka xikolo fees xa xikolo. Xin'wanyana kambe loko ha ha ri koho ka yoho yaliya, mfumo wu fanekele wu empowera vanhu lava va yisaka vana va xikolo eswikolweni. Vanhu lava va le ku hi pfuneni, mfumo wu fanekele wu va pfuna vanhu va vo va lava va fambisaka vana hi tibaki, vona vanhu va lava fambisaka vana hi ti-taxi, wu va na voho wu va khensa, va va ririsa ku va ka va endla leswiya. Mfumo a wu seketeli vana va xikolo, dyondzo kusuka aka primary. Xin'wanyana hi nga ta va hi xi lwela, ni ta rhandza ku xi vulavula hi Xilovedu ngauri nangwa Vulovedu vu lovarisaka kosini ya musadi. E ri levele the population ya Valoveli yi 2 million mo South Africa. E population ya Valoveli yi 2 million, uno population ya Maswati yi 1.2 million, mara Kilovedu a si official language. Nangwa Vulovedu, mara sometimes enkizamaya itakane or limubeli ngiyabe Kiloveli amndu, mara Valoveli va treatiwa as if ndi Mapedi. Ye eke lebele do intro wrong. Valoveli ri do va lwela uri na va AADP, ro lwela uri Kilovedu khive official language mo South Africa, ngauri u vutuku uri n'wana wenu a lore ka Kilovedu, le abelene ka Kilovedu, ntho e nngwe le nngwe le diane ka mo aye e be e Kilovedu. Then a ke ya sekolong o rutiwa Sepedi, ke a beni kae? Okay. So, President. Moni etisa. So ntho e le ya hore ngwana a ke ya high school ya mo affecta le results jawe uri a khumane le distinction, e le ka lebela le distinction je linji a se je lintshwane ke Balobeli. Why? Because a se language ya bona, ba impose. Mela no huma ku kona hi le Vuloveli, ni dyondze Xipedi because hi nkarhi wa apartheid a va hi fostela ku hi dyondza Xipedi. Se leswi a swi humelela hi nkarhi wa apartheid swi le ku humeleli na sweswi aka rixaka ra Valoveli. President Mayengani wa vulavula. President, a hi vuyeni aka AADP. Loko mi sungula launch ya n'wina ku ve na 30,000 ya vanhu lava nga attend, hikokwalaho ka yini turn up yi ve hansi so? Mi ta tsundzuka ku launch a yi rally. Launch a yi rally, ku va ku invitiwe ti-leadera ta ti-province leti hi nge te hi ta va hi kha hi contesta ka tona. Se a ku nga ri rally, a ku ri launch. A hi nga humesangi mabazi, vanhu a va ti transporta ku tala a Xilumani Hotel. Right, hikokwalaho ka yini vanhu va fanele ku vhotela vandla leri ra AADP? Vandla ra AADP, a hi ri vhoteleni ku ma swi vona ku vandla ra ANC, vakokwa hina va kurile, va kurini. Loko mukhegula a ri nkulu ni le kaya, muhaxi ma n'wi pfuna, ma n'wi hlambisa, mi n'wi tota mafurha. Se vakokwa hina va kurile, a hi ali rhavi ra oma ro oma ri tiya hi lero tsakama, mara aka voho lavakulukumba ka hina va nga hi pfuna hi swin'wana na swin'wanyani swa ku va hi kombisa, mara va hi tshika hi kota ku rhana tiko ku na swin'wanyani vona tanihi vanhu vakulukumba a va ha koti ku swi fikelela. For xikombiso, hi na 30 years mati ya ri ku teni again ya suka Nandoni, 30 years mati ya le kusukeni ya ta Giyani. Na sweswi a yimele wona, na sweswi va fanekele va famba va byela vanhu va Giyani, va ku vanhu va Giyani, mati ya ha ri ku teni. After ti-election va va tshika. Loko va vona ku yiwa ka ti-election, va sungula ku senda ti-TLB ti ya hakuta le. Se va ka va xisa vanhu va ka hina hi ndlela yaleyo. Se ni vona ingaku ANC swi kahle ku sweswiwa loko swi ya ka 2024 hi endla screen, then hina hi va ti-remote na mavandla laman'wanyana ku va ti-decoder, ku hi ta kota ku va pfuna ku fambisa tiko leri, swilo swi ta famba hi ndlela ya kahle. President, na swi twa ku mi le ku rileni hi mati laya sukaka na Ndoni ya eGiyani. Hi wahi makungu lama mi vonaka ku ri ya nga pfuna mhaka leyi? Makungu lama nga pfunaka mhaka leyi i ku mati a nga faki ya nga landziwaki na Ndoni. Ku na ritavi laha mati lama ma fambaka laha ma khukhula vanhu na Mozambique, hi nga ma pfala mati lamaya, ma kota ku pfuna vaakatiko va hina. A swi zi swi lava ku ceriwa tiphayiphi ti suka a Venda ti ta Giyani. Ma yi vona process yaleyo ya vo ya ku va cela tiphayiphi ti ta a Giyani, swi teke 30 wa malembe. Loko vandla ro tsandzeka ku humelela eka nhlawulo wa lembe leri taku, a ku nge vi ku va makumu wa phati ya n'wina? Vandla ri nge tsandzeki, hi ku vandla ra hina ri le ka demand swinene. Vanhu va le ku ri tsakeleni. Siku na siku ku joyina timembara to tala, so a ni voni xivangelo xa ku vandla leri ta tsandzeka. Hi endle research ya kahle hi nga se simeka vandla leri, so a hi swi tiva ku vanhu va languterile swo fana na leswi swi nge le ku humeleleni sweswi. AADP yi nga va yi ri ya Matsonga ntsena kumbe hi nga yi langutela eka swifundzankulu swo fana na va Eastern Cape, KwaZulu-Natal, sweswiya? AADP tanihileswi ya ha sungulaka yi ta va yi contest a North West, a Mpumalanga, a Gauteng na Limpopo. Khomanyana yi khomiseni sweswo, mi nga fambeli kule, hi yisa emahlweni endzhaku ka mavhengele. Hi tlhela hi mi amukela nakambe laha hi songasongaka nongonoko eka mbhurisano wa hina na murhangeri wa vandla ra AADP. President, ku lunghiza xivutiso lexi ni nga xi vutisa xa ku launch yi ve na 30,000, ni vula ku ri AADP yi na membership ya 30,000, hikokwalaho ka yini nhlayo leyi yi ri ehansi? Yes, ku ze nhlayo liya yi ri ehansi i ku a ku nga ri rally, a ku ri launch ya AADP. So a hi invite vanhu va ti-sub-region, leadership ya ti-sub-region na ti-region na ti-province, so na ti-ward leti already se ti nga active. So a hi nga vitanangi munhu un'wana na un'wanyani like ku hi humesa mabazi va ta hi tithekisi, a ku ri vanhu lava a hi va rhambile. Ya, ende xin'wanyani ni nga ta xi vula ka va ka SABC, hi ta apologize for the delays. Mi tsundzuka ku siku leriya a ku ri launch and a hi need-a ku region yin'wana na yin'wanyana yi va yi representiwa, so a swi boha hi va yimela hinkwavo va fika. Mara lexi nga ni tsakisa i ku program yi vuye yi famba kahle hi ndlela ya xiyimo xa le henhla, ende na n'wina hi khensile ku va mi fikile le, hi ku vo tala va vuye va ti vutisa ku mi le kwini, mara ha khensa ku va mi fikile, swi vonini va ni notifyini SG. I yini lexi AADP yi yimelelaka ngopfu xona kumbe mandate ya yona? Mandate ya hina i ku ya yimela vanhu lava va nga yimeleriwiki. Mandate wa hina i ku hi ya vulavulela vanhu lava ti-voice ta vona ti nga twiwiki. Mandate wa hina i ku hi ya lwela vantshwa ku va ta kota ku kuma mintirho, ku nga nghenisaniwi hi xixaka. Mandate wa hina i ku hi fanekele region yin'wana na yin'wanyani, region yin'wana na yin'wanyani, Mopani region, Mopani as a whole yi va na university, Sekhukhune region yi va na university, Waterberg yi va na university. No nyika xikombiso hi toho ti humaka Limpopo, mara hi ta kombela ku at least mfumo wa hina university yin'wana, region yin'wana na yin'wanyani at least a ku ve na university, swi avoid-a ku vana va hina va le Limpopo va suka va overcrowd-a Vaal University. Mi languta Vaal University yi na 60% wa vanhu wa Matsonga ya ka hina, so why va nga endli university a Mopani tanihileswi nga na university a Vhembe leswi hi swi amukelaka na ti-university timbirhi a Capricorn, why va nga endli ti-university a va Sekhukhune na va Waterberg? President, na mi twa ku nghenela nhlawulo swi koxa kwalomu ka vo 600,000, mali leyi yi va yi karhi yi huma kwini? Mali leyi ni le ka n'we, loko mo va mi twa leswi hina hi yimelaka swona, mi twa swi mi fita, a hi ta ku na n'we hi donateleni. AADP yi ta famba yi ka yi kombela ti-donation aka vanhu lava a vo tala va vona a va yimele manifesto wa hina, ku ta ku va ta twa ku va seketela xinghunghumani xa muhlovo muni. Se tanihileswi vanhu va swi tiva ku va seketela xinghunghumani xa muhlovo muni, se vo tala va le ku hi foneleni, va le ku hi seketeleni, leswi hinkwaswo ta tshamiseka. Ende xin'wanyani a ni ta zama ku AADP yi ya contesta ti-province ta yi 4, so mali liya ku nge vi yona 600,000, hi ku ni vone communique ya IEC va lava ku increase national to 300,000 and then 45,000 each province. So swi vula ku ta ku mali yaleyo is around 480,000. So mali yaleyo hi busy hi le ku yi raiseni tanihi vandla, ku hi ta kota ku ya mahlweni hi ta lwela vaakatiko. President, Afrika-Dzonga yi na xiphiqo xa vukungundzwani. Mi nga endla yini kumbe hi wahi makungu lawa mi nga na wona ku herisa vukungundzwani? Vukungundzwani ku byi hela, sweswiya ni nga swi vula muhaxi ku swi kahle ku sweswi 2024 ANC hi ta yi hundzula screen ivi hi va ti-remote, van'wanyana va va ti-decoder, van'wanyana va va ti-wiring. Se swi vula ku ta ku hina hi ta va hi ri masocha na maphorisa na ma-security ya ku gada vukungundzwani lebyi nga kona la tikweni, ku swilo swi ta famba hi nongonoko wa kahle, hi ku vandla ra ANC ri hlulekile ku lwa na vukungundzwani la tikweni ra hina. Na voho hi xivoho va lwisani mhaka ya vukungundzwani, na voho hi xivoho a va ha twanani mhaka ya vukungundzwani. Mi vulavule hi Vukreste and mavandla man'wani ma kona lava ma representaka Vukreste, ku hambana ka n'wina na wona hi kwayo? I ku a va vulavuli hi ku fanele ku va na minister ya religion. A va vulavuli hi swona ku vafundhisi va fanekele va nyikiwa ti-basic salary. A va vulavuli hi swona ku vafundhisi tikereke ti fanekele ti yiseriwa switulu, va treatiwa ku fana na vanhu van'wani na van'wanyani. Vaakatiko i vaakatiko va Afrika-Dzonga, na vona va deserve ku mfumo wa vona wu va pfuna, swi nga khataleki ku va endla swilo swa muxaka wihi. Hi tlhela hi va na xiphiqo xa ku pfumaleka ka mintirho laha tikweni. Hi swihi leswi AADP yi nga ta swi endla ku ri mhaka leyi yi solveka? Swi tele ngopfu tanihileswi n'wehe muhaxi mi humaka a Giyani. Ku na timayini laha ka Siyandhani, ku na timayini hala va 14, ku na timayini to tala ti nga kona laha South Africa. Mara timayini teto a ti le ku operateni because voho lava va vandla leri fumaka a va ha ri na mhaka na swona, va kurile, a va ha ri creative. Muhaxi na mina tanihi nqambi ku ta fika laha ni nga ta kula ni nga ha swi koti ku endla leswi ni swi endlaka, ku ta ta Benny Mayengani un'wanyani a ta ya mahlweni na leswi a ni swi endla. So munhu un'wana na un'wana loko a kula miehleketo wa yena wu tlhelela vuhlangeni. Tanihileswi mi vulavulaka leswaku mi nqambi, hi yini balance leyi mi nga ta va na yona eka vuyimbeleri bya n'wina na ku rhangela vandla leri? Balance leyi ni nga ta va na yona hi leyi ni nga va na yona loko na ha ri ka vandla ra ANC Youth League, hi leyi ni nga va na yona loko na ha ri ka EFF, ni tlhela ni va PR councillor, ni tlhela ni famba ti-in Nkarhi se wu hi siyile, hi khensile tatana Benny Mayengani. Hi leswi a hi mi khomele swona eka Ngula ya Vutivi eka nongonoko wa siku ra namuntlha. Loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela email eka ngula@sabc.co.za, WhatsApp i 072 360 8987, kasi Facebook na Twitter hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Ri perile.